atas berkatnya. Pada hari ini kalian sudah dapat CD. Jadi di sini kita bersuka cita, juga bapak semua keluarga sama tulang ada juga di sini. Juga ada opung, agar kalian menjadi yang kuat di dalam iman. Ya Nang ya, ya Bang ya. Inilah yang dari bapak sama mama, juga dari opung, juga dari keluarga semuanya. Anggiat mak, adong dison, deke sidio, deke simudur-udur, deke sahan. Anggiat matutu, tujuh lanon, tiur pikiran muna, dinalaho, bagi hutun seluhuna kahatani tuhata, tujuh lanon namanda, jada saya udur matutu, amuna dia ka naprinarsita ni rohamuna. Jadi mama sama bapak selalu mendukung untuk yang terbaik buat kalian, ya Bang ya, ya kakak ya, ya. Jadi soal lima yang bisa bapak sampaikan. Terima kasih. Mulai. Na burukuru ang ko naman buhon naman dulu ilo ba namang burukuru bolo diho ito alaro ho sakuta pos dolo hakku rodo hamil wain pasahaton deke upa tu ubay pertuturan berenami nama dua on laik kudo tibotok kudo nang pertuturan di upang alani naong majalo jalan naong dipasang atuhata berena duaon aking maka tidak kon hapor seaona di jolon itu hata marhite huriai romahanya tok patuguhon pos di rohana dohok patuguhon molo tu tarpain marhite tangyang nami hapor seaona pasahaton deke simudurudur naok pasahata mininoain molo dan apalagi dia tu siobere manang lain do main doto itu atau batak nahu pada sahaton amang burono na burona no do buku itu patorangon nama itu ya deke na hubo kamion deke sahak mon sahak mapasu-pasu di tuhata na martua di bata di nau pinaluasna jalan nau pinasangana hamu maka tidak kon hapor seaum muna sadarion sa ayak do nanay dono ko para di pasato di kiupon hatan itu hata na di pesalme sarasa pusia ya 105 matok hatamino sulu-sulu di patu jala hatiulon di dalaku ima sulu-sulu muna madarani ari-ari ni woluon dekke saur doon saha mahamu saur batua saha tujoloano sigal jangumur murah dapok murah papagalolak dot ay natio natau hangoluang muna dek kesi tio doon buhut tio maparnida muna daw maabak di kolam di sidalanan muna nasinita doon natinahin ang nasinakapan ni rohan muna say di patulus tuhat tamay asa sahat di solo masatu botean say sahat mahamu leleng mangolu say huhut di pasu-pasu Tuhan. Sodo kami ulang-ulang dinau nasroham manggukun pabuahon naing bualomu anak dohok burumong tujolo ni tuhata asa dihadidakon hapor siyauna atong tiup pamuma akamang los munay payer pa kamu asa ditikilurok katakonan non laos apiho kamu mah asa dohonok kuma
Dan nagabi holat tanggung jawab, angko holat tanggung jawab, bapak tanggung jawab punanga. Alai jinalo muna hatai naking siya bagas joron itu hatai molo apalah hukutip nakik saya Mazmur manang pesan 110 sia ya 105 ini hatamiru sulu-sulu di patu jalan hatiuron di dalaku anon molo so apalah diatur siamu sukuno manang na bapara itora lahirang ikon gabi opor doi hatai di ngolu jalan gue lupai suatu mau cobulan naik 1 tahun naik 2 tahun naik gajang mau murmura harus surat kaduomu dang ado dang dino iko gabe sulu sipati urdoi jalan tada sipaturu tujoluan ni Aryo di mana kalian mungkin akan mengambil keputusan alana dalam hidup ini tidak boleh sambil-sambilan, tidak boleh dipertoho. Alai kau pilihan hidup untuk mengambil keputusan center dulu dengan firman Tuhan yang sampai padamu. Itu ayat yang utama. Molo naki molo mangaringgas roham imnatu si berebawo mangaringgas roham mangaringgasi dan boy marnginge atat jo laudungo dungi sesong nama laba-laba ma sairano somar kiraso tu dia dan boy somar kiraso tu dia ikurigas do alana molo idok tuhata soani babuido tutupon na harap kasih hokin yalani kom mangaringgas do nang diwo bere buru di dok tuhata ikon gabe mangulu di bagasa Kristus so koti haro Kristus ungurang go si taon ni arong dumuna tu sami tanakingani dakya do pitiris muna hunokop dosamu menina alai molo swapa latiris mudar pe ada perjuangan yang lebih jai do honok kuma ikko gabetada sipaturu jalan gabe sulu sipatiur doi hatai di ulumuna molo kami noai pasahaton dukungan Tuhamuna dinama katidak ko kaporsyaonia sahot kaporsyaomuna saha ro disaliling na gejang mau murmuna to dina ubuah kami ulos Sitoro Prabu ulos nagajang ulos naher bangon gajang mau murmuna diri tuhata sahat tujuluan ni Aryo Sitoro Prabu asimaruhan itu hata meludung di tikina di rohan itu hata maraso tak kabuan gabe Sitoro pino parmamu Sitoro parbinotoan Sitoro hapurseau na totong masitiopan tutu hata ya sanak sai holan ayat CDI na iko siapin muna na sa dio murmu peniksaotik na sa gudang na ayat hata ni dibatan na siap bibili iko ni ngotong muna ulos na herbang doon asa herbang ma apa bagalo makya berdala kamu tudolo jalatiuma ay dituruan ditikilao habu berdala dituturuan nagabidalan ni ulumuha tujuluan nyarion atau asih marohani Tuhan dia pehom pasu-pasuna Tuhamu herbako kamu masada-sada ulosi lagi operasi mati mangrak mahor bereda bumbung sada-sada pasatan lasma badamu lasma nakodin majakon uloson asa firma poki bahul-bahul pasalongan sai firma todi luju-luju nak pangmoan tujuluan Aryo matutu pasatamu mah ulos muna ini sekatoria Buidora sabil diulosi. Oh masih ada Pak. Maka tayo mahita nak dua mang burot tong dohonok dua para sawoti. Amang buru dohot na buru.
dan na apala haruma tua lo peko posono pe alai ba lam tangma do gugung tiurma pernidaanmu jala tokong di parkuku itu hatai maho lao bar buru-buru lai do tiok kunang de baru maka tidak ko kaporseon naon asa gumarguku ho manangyak kon sipata juroha gabidak tinangyak kon anakon ni be olo do sipata cukur roha buasa habe ditiki ju ni rohaido iko sanggup pita manangyak kon itu tu hatta molo dak tu anak ko pitang yakon ditiki ju roha isibi habe saya di roke ko kahorong ngamu do diri habi anak ni bersipata nang ko para lucu diri ni bebe sipata alami ju ni roha rohan masih gadi ni ngomuna atong margogo maho amang buru margogo maho na buru tujuluan ni arion marmudu-muduhon akara pino parmon asa marrohaon jala toktong hot marhapor siaw diboto akadalan meloro nakik sulu sipati rumai jala tukot sipati di dalan natunanang ro margogo mau mamudai margogo mahamu nang mengajari manugu-nugu di lomo ni rohan itu hatai dang nagai polang manis maniasnya asia nasahira narung kunwai kelemahan diulalai kudo hati cokon dinasailau tak pala naik sukunokui alai manang naahabe tuhatama namar guguy ho namang buru do na buru asa penggeng ma amang buru na buru sa usap sa hatu na sa batua sa hatu na pairing-iring pa pusogot pature-ture yan akomon dan nalepas tanggung jawab so na pinadoknya kadongan nakinya daw ayaw mo sa liring mangulu hita ang anak ko likot sa sarihonon tuho ito penggeng maho saur batua dak tiga halak mamerek puna na sampai sono buy magudang buy makatindak ko kaporsiaon tanyang nami gajang mumurmu toktong di bagasak kahipason tiur parnidamu tiur nak pikiranmu alala tangiang dinatoras do nani haahap manang nani dalanan ni galuk jolma di postigio pos do hadami di sini atong saur-sauraku ma dohot hatani si tua-tua mesita batua ma parlinggo man di Siboro amata di Bataru si lehot tua galu horas mahita di Parorong sajulu satu botean toho di lordang ni bulan sahak mahita liling mangulu sahak mau itu liling mangulu sahak mahita tu parhorasan saya toktong ma di pasu-pasu Tuhan mahima itu horas berjalan atau di nama dokata hita di rohaku mulu subui risa desada guru mah mulia mah perjuru tarok tua mata nomor 2 di bata dia sido holong ni rohana di partikiano di lor beri hita nomor las ni roha mahita itu ima nomor mula mai di nama lua pakakunion anak doh borunami alani raja nami rohami marsiado batu hamuna magbuah ju nomor saudara lau palasor rohamuna marhite sobaniara sobani nami di hamuna raja di hula-hula nami tangyang muna mai raja nami tuhami saluna diangka perkeleng muna asa angkiat tujuan nyario boy dope hamuna dipasang pami marhide-hide jaka silas ni roha alani raja nami di partikenon rohami mangarupur ju nomor saudara on asa dohonon nami asongan dirok indah tua-tua sititi masih kopa hodong bailas di rumah molotuk songonope raja nami nabui tarpatu pahami lapalasar roha ni rajai amat tadi batama namanggohi pasu-pasuna tajalam Songoni mah dihamu parhubas nami asa boy mah tahu uti asa masih